Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí onorar bái Solim, aijja aró Technet Web or torfóttu onoralla dusára class transmission media r babote. Transmission media hoóde onora fúnile fúnit faijjó, network uggúa banabar somot, computer uggúa connect goribar somot uggúa loi uggúa loi zetorilla tar ókkol lage. Network uggúa uggúa loi uggúa loi connect goribar somot zetorilla tar ókkol lage, inore hoóde transmission media. Aijja añára video mazé saiyum de transmission media. Transmission media hoçilla asé, ar hon taror mazé hodún speed, hon tare hoddúr hoddúr distance or mazé ham goré de hoóde yián añára aijja video mazé saiyum. Aiyó añára video cúru gorí. Aiyó añára video sai, aijjar video ekká gorí lamba mikká óibo, lamba mikká óile onora bezar no óiba. Toi onora cúruttu last foijjonto saiba buli acá gorir. Toi transmission media. Toi transmission media hoilé network uggúa banabar somot, network uggúa banabar somot hotorilla cable ókkol lage. Toi inor babote. Toi fora cúrur mazé añára transmission media re durilla forok goijjé, uggúa óilde copper, uggúa óilde fiber optic cable. Onora copper hoilé ki sino, fiber hoilé ki sino, in beggún details e dahá zaibo. Ar uggúa asé de copper cable ore durilla forok goijjé, uggúa óilde coaxial, uggúa óilde twisted. Amotto coaxial ore durilla, uggúa óilde thin net, uggúa óilde thick net. Toi fora cúrur mazé añára saiyum de coaxial or babote. Toi coaxial ore durilla, uggúa óilde thin net, uggúa óilde thick net. Onora buzó de ki, thin hoilé ki, thick hoilé ki? Thin hoilé mane añára hotamma fatol, ar uggúa thick hoilé dhañr. Toi fatol cable de, dhañr cable eri. Toi in yar cable lo, in age zette, yato 1995 ar 1996 or mazé cable in estemal goijjíl. Toi onora thin net de thick net, onora detail or sáte buzá buli onora foriyo faro fán, añí lamattu detail or sáte baiththá baiththá mazé di raikki. Toi inor explanation eddúr no, aró lamba asé, in añí onora buzó fán barir mazé raikki de. Toi thin net cable, fatol, in yiánore arekkán ki buli hoilé, IEEE 10 base 2 cable buli hoó. IEEE hoóde lamba, Institute of Electrical and Electronic Engineers. Toi 10 base 2, 10 base hoilé 10 Mbps, 10 Mbps. Toi ehónor zobanar mazé onora hoi faro hoddúr speed loiyóre solodde, gigabit foijjonto foóñiccé e zobanar mazé. Ine ottor mazé hoóde 10 Mbps ki cable inottú solto de, cable inor mazé 10 Mbps be speed accíl de. Toi in ar estemal óito de hoóñt kiyór mazé hoilé bus topology. Onorare topology r babote aiyédde video mazé dahá zaibo topology hoóde ki, network uggúa hoçilla pattern loiyóre network boni fare de, inore hoóde, barir mazé hoitó sailé topology hoilé pattern, shape, area shape. Toi in aiyédde video mazé dahá zaibo topology r babote. Toi onora eddúr buzó, ibar mazé thin net cable hoóde in bus topology r mazé estemal óito de. Ar ibar data rate onora ottu 10 base 2, 10 Mbps, 10 Mbps. Ar ibar maximum length, cable iyan maximum length accíl de 185 meter, sirif 185 meter. Ya zodi 185 meter ttu ar zodi lamba ói giyé de óile ya to speed homi zaiboi. Ya to mane ki speed homile matro onorare speed homile ki diyóre repeat gora fore de, in onorare aiyédde video mazé dahá zaibo. Ibare mane repeater en hoó. Toi ei iba maximum length asé de cable iyanor 185 meter. Ar in ibe aró ibar baseband transmission. Te onorare baseband hoilé durilla baseband asé. Uggúa óilde broadband, uggúa óilde baseband. Toi baseband edde broadband ki forok buli hoilé, onora iyan dekkíniya 10 base 2, iba baseband, iba baseband, baseband network, transmission, data re de feçábo de baseband frequency loiyóre. Mane baseband edde broadband, durilla band asé, uggúa óilde baseband, uggúa óilde broadband. Toi ziba baseband asé, iba óilde single frequency, single frequency, mane single data ki goribo de, single data be de feçáibo de. Ar uggúa ziba broadband asé, iba multiple frequency, mane Ekku fúañti beci ki, data multiple, beci data frequency loi data ókkol, beci data ókkol ekku fúañti de façá ibáre hoó de broadband. Te onora iyór mazé baseband edde broadband, onora iyanor babote buzi faijjó buli aca gorí. Ar ibá ye thinnet cable e ki connector estemal goitté hoile BNCT. Te BNCT onorare BNCT connector hondilla añí onorare net or mazé kessú shape dahái, BNCT. Dekó né, BNCT. BNCT ibá óilde BNCT connector. Te BNCT connector ibá kiyólla estemal goitté de buli hoile NIC card or mazé ki goríbolla, ek matá NIC card or mazé ki goríbolla, join goríbolla, BNC connector ibáre estemal goitté de. Toi ar uggwá asé de, onora beggúne hoibar NIC card, NIC card, network interface card eri, in computer or mazé, computer uggwá network loi join goríbolla ki lage, NIC card, ar total abore hámaka. Toi BNC connector ibá NIC card loi join óibolla buli ore BNC connector ore, BNCT connector ore estemal gora foitto de. Ar uggwá asé de thicknet cable. Thicknet cable hoile ibáre 10 base 5, 10, ibá óilde 10 base 2, ibáre 10 base 5. Buzó né? Mogor 10 Mbps, ibá óilde baseband, ibá óilde baseband, baseband frequency, baseband loi ore de façá frequency re. Mogor ibár maximum length óilde 500 meter, ibá óilde 185 meter, ibá óilde 500 meter. Ibáye BNCT connector estemal goitto, ibáye AUI connector estemal goitto. To AUI connector hoile, long form óilde attachment unit interface area, attachment unit interface, ibáre añí onora shape hondilla dahái. AUI connector. Kene AUI connector ibá endilla shape. Mane sirif onorar ki jankari táibolla buli onorar shape in dahá zadde. Te areggwá asé de fiber optic cable. Fiber optic cable. Te onora hoi faro fiber optic cable. Onora fiber optic cable, e zomanar mazé fiber optic cable duniya gura soler. Mane ki, ek decóttu ek dec kengori connect gorer, ek decóttu ek decót network kengori loizar, in beggún fiber optic cable loi loizar de. Ek town ottu ek town, ek state ottu ek state, ek city ttu ek city, in ki loi loizar, fiber optic cable loi loizar de. Te onora yián hoi faro né, ek decóttu ek decót, ek decóttu ek decót wire kengori loiza. Accá, tóile añáttu zodi, añí ehón India mazé, India añáttu ehón America loi ere ki goitto mone hoór? Connect goitto mone hoór. America loi ere añára beggúne báfi de, mane ki, satellite, satellite, satellite ottu añára ki internet loi. Lekin no, onora kengori ore duniyar agagura, duniyar agagura kengori internet logiye de yián onorare añí aijja simple mane buzibálla buli daháiyum. Fanir tolottún, fanir tolottún fiber optic cable bicáiye de, duniyar agagura fiber optic cable. Ibáre hoó de submarine cable en hoó. Buijjó né? Deikkó né? Deikkó né? Fanir tolottún, fanir tolottún, fanir doriyaye, doriyaye ki, kengori ore ki logiye de, tar ókkol bicáiye de. Onora deikkó né? So, kengori tar ókkol bicáiye doriyar mazé. Buijjó né? So, ki ókkol logiye de? En cable ókkol bicár diya. In beggún ki? Fiber optic cable. So, map yián so, honti hoçé, honti hoçé, honti hoçé. Deikkó né? Duniya gura faniye, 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 doriya, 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 fiber optic cable bicáiye de. To onora eddúr mazé buzi faijjó buli acá gorí, mane ki fiber optic cable hoçé hoçé estemal goré de. To iín banaiye de glass loi, fiber optic cable banaiye de ki loi? Glass loi ore, yáto plastic loi. Buijjó né? Ar fiber optic cable e data re light signal loi ore loiza. Light mane ki light bonaiyóre. Data ekkánore loi zaiti, fiber optic cable ibare light signal loiyóre, light banaiyóre, datare ki gore? Loi za. Iín duniyair agagura ki gore? Estemal gore. Arekkán asé de, toi, fiber optic cable dui dhilla, uggúa asé de single mode, ar uggúa asé de multi mode. Toi single mode ódde multi mode ki forok? Single mode hoóde ki, multi mode hoóde ki so? Single mode hoóde iba, single mode hoóde iba beci fast ar lambaiyó. Multi mode ottu aró beci fast ó sole ar beci lambaiyó. Iín telecommunication or modde ki gore? Estemal gore. Toi íbaye single mode e ki connector estemal gore hoile straight ST, straight ST biri, ST ri, bari maze ST eng ho, ar uggúa SC. Toi straight ST de SC añí onorare ki dahái, picture dahái. Network solo diya. Ekkene ibare hoóde ST connector. Ibare hoóde ST connector. Ar uggúa asé de Ar uggúa asé de SC connector. Buijjó né? So, onora shape sirif saibálla buli iín dahá foredde. Te iín sirif jankari táibálla buli. Toi onora yá buzí faijjó buli acá gorí. Single mode. Single mode hoóde iba beci fast ar beci ki, lambaiyó distance, wire intu, lamba distance wire, data transfer gorí fare. Ar iín telecommunication olla ki gore, estemal gore. Ítarar connector óilde ST de SC. Ar uggúa multi mode. Multi mode hoóde iba, multi mode. Onora single mode or multi mode. Single mode hoóde iba, single mani datare single loi zade, mani single datare loi za. Ar multi mode hoóde iba, datare single no loi zaibo, mani bout data ekku fúañti loi zai fare. No buzó? Single mode hoóde eggúa datare ekku fúañti loi zai fare de. Buijjó né? Feçor sáferiya sáf ekkán boi loi zai fare de. Mogor multi mode ekku fúañti beci data ki gorí fare? Loi zai fare. Multi mode loiyóre. Lekin íbar ar zibá ki asé, loizoni rasta asé, core asé, íba single mode ottu aró beci ki dhañr. Kiyólla dhañr de, íbattu datare uggúattu aró bec fúañti loi za fore de tolla, íbar zibá core asé, íba single mode ottu aró dhañr. Mogor íba single mode long distance mazé estemal ó, mogor multi mode short distance mazé ki ó, estemal ó. Te ar uggúa asé de STP de UTP. Onora UTP, STP, mane unshielded de shielded area. Unshielded twisted pair cable, ar uggúa STP asé de shielded twisted pair cable. Te unshielded, íbar, UTP re 100 base T buli hoó. Te onora yián buzá zadde ki, UTP de STP ki forok? UTP hoóde íba, mesal torore, onora cable, onora picture dahái. Ekkune, so, UTP cable. UTP cable, íba óilde unshielded. Unshielded mani taror uottú na, hono shield nai, hono plastic telastic hono ki nai, beraiya nai. Sirif heddurot. Mogor in twisted. T mani ki? Twisted. Mogor twisted mani ki, uggwá loi uggwá loi ki, ibáre ki hoó, añára hotár mazé uggúa loi uggúa loi berai ariya, ibáre hoó de twisted. Mogor pair, pair hoó de zuri, uggúa loi uggúa loi zuru, P mani pair, zuru, ar twisted ó, twisted mani uggúa loi uggúa loi hora, uggúar ottú uggúa sora sojja. Te baade ibá mogor unshield, ibár ottú honó plastic nái, honó plastic nái, ibáre hoó de UTP cable. Mogor ibá bout dhilla category ókkol asé, Cat 5, Cat 5, Cat 6A, Cat 6E, bout dhilla category asé. Mogor Cat 5 hoó de ibá, Cat 100 Mbps, up to 100 Mbps, mogor Cat 6E hoó de ibá exact 100 Mbps. And exact data re exact 100 Mbps loiyóre data transfer gore. Te onora twisted hoó de ki, yiánore buzai dir, twisted kiyólla de. Twisted bole, twisted e cross talk, cross talk ore ki gore? Cong gore. Cross talk no óibolla buli twisted estemal gore de. Te cross talk hoó de ki? Cross talk hoile diyan tar ekku fúañti asé, tóile fúañti zar, diyan tar. Te diyan tarottú, ekkán tarottú arekkán tarore data jump no goríbolla, ek taror data arek taror mazé no zaibolla, twisted twist gorí diye de. Te twisted or ham óilde cross talk ore ki goron? Cong goron, cross talk óito no don, data jump óito no don. Te ibáre segment length óilde 100 meter sirif. Ibár only, agor de 100 meter ttu aró zodi beci ói de óile ki, data ki rate, transmission rate ki ói zaibo? Homi zaibo. Te ibá UTP hoçé óito star topology r mazé. Star, onora topology r babote aiyér video r mazé dahá zaibo. Te ibá star topology r mazé estemal óito. Mesal torore, añí onorar mesal ekkán aní, cafe, onora cyber cafe deikkó de táibo, cyber cafe r mazé sótolla ki uggúa lagaiye, switch uggúa lagaiye, switch uggúattu ekkán ekkán wire aníyore, ki ekkán ekkán LAN cable, LAN cable aní baade fottí uggúa computer or mazé ekkán ekkán lagai diye. Buijjó né? Beggún 100 meter bútore. Beggún 100 meter bútore uggúa switch ottún, asóle uggúa switch or mazé 8 port asé, 16 port ola asé, 32 port ola asé, 48 port ola asé. Te héndilla ek port ottu ekkán ekkán tar aní uggúa computer or mazé ki goijjé, lagai diye. Ín beggún ki UTP 100 meter bútore. Íba aró ki gore, RJ45. RJ45 óile onora buzó no foni fari, RJ45 óile zibá niki computer or mazé golai de. Computer or mazé fore ki gore, ek taror fúañti aní baade computer or mazé RJ45. Deikkó niya, RJ45, ibáre de RJ45. Te endilla RJ11 asé, RJ14 asé, zendilla niki RJ11 telephone olla estemal ó. Te RJ45 fó diba endilla computer olla estemal ó. RJ45, deikkó niya? RJ45. Mogor RJ45 ín keéngorí bana de, ín aiyér de video r mazé, incállah, onorare dahá zaibo. Te areggúa asé de UTP, STP. Te STP, STP hoó de íba shielded, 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 onorare, zibá UTP asé, UTP shielded no, íbar ottú plastic beraiya teraiya kessú nai, zibá STP asé, íba óilde shielded, shielded mani plastic. STP cable. Deikkó niya? Deikkó niya, ottú plastic asé diya? Hé? Ottú plastic ekkán mariya deikkó niya? Shielded. Ibáre hoó de STP. Shielded. Mani ki, aró data re ki goríbolla? Aró sómolibolla. Te shielded kiyólla estemal goré de, shielded kiyólla estemal gorí hoilé, onorare zendilla niki ottú hoiyí, twisted estemal goré de, cross talk goré, cross talk data ekkánottú ekkáno jump no óibolla estemal goré. Ar shielded, ibáre shielded gorí diye de, mani ki, baáror interface ottú, baáror interface or signal ore ki goríbolla, sámalibolla. Te íbar types asé de, ki bole, Cat 1, Cat 2, Cat 3, Cat 5 endilla asé. Tarfore íbar STP r data transmission rate óiye de 1000 Mbps, 1000 Mbps, Baade 10 to 1000 Mbps area, mane 10 ottu lóti 1000 Mbps foijjonto STP cable e data re ki gore, loi za. Te ar endilla Cat 6e, baade Cat 6e asé, Cat 6A asé, Cat 6A transmission rate óiye de 10 G base, 10 G mane 10 gigabit, 10 gigabit, onorare aiyé bit, byte, onora eggúa byte or mazé ancto bit, 1 byte equal to 8 bit. Te onora yián añí nisottú lekí di. 1 byte is equal to 8 bits. Te 1 byte or mazé, 1 byte or mazé ancto bit. Te eçé zibá asé, ibá óilde gigabits. Byte no, gigabytes asé. Gigabits. Toi Cat 6e transmission rate óiye de 10 gigabits. Endilla ki asé? Cat 7 asé, óiye de gigabit or mazé ham gore de. Te ibár distance óiye de 100 meter. Ibár distance óiye de 100 meter. Te aijja video ibá eddúr. Te aiyédde video mazé añára topology r babote zaniyum incállah. Eçé onora topology hoiyére, bus topology, star topology hoiyé de ki onora, hodún maincé buijjé de táibo, hodún maincé no buzé de táibo. Te incállah aiyédde video mazé bus topology r babote onorare dahá zaibo. Te aijja video ibá eddúr. Te onorattú fosón laile like goriba, share goriba, subscribe goriba. Te assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.